Pada kesempatan kali ini, saya ingin membagikan singkat saja tentang bagaimana menginstal BigQuery pada Python di Jupyter Notebook. Nah, ini contohnya kita mau import BigQuery untuk mengelola image. Sekarang kita coba. Nah, ada error no module name pill. Karena kita tidak punya library pill ini di dalam komputer kita. Cara downloadnya, pertama kita buka CMD, terus pastikan run as administrator. Jika sudah, kalian arahkan direktorinya ini ke script tempat instalasi Python. Kalau saya, lokasinya ada di sini. Ada di sini kalau saya. Nah, ini menyesuaikan instalasi teman-teman, jadi tidak mungkin sama dengan ini. Ketika sudah masuk, langsung saja kita install apa yang kita butuhkan. Karena di sini kita gunakan atau membutuhkan pil, maka langsung aja kita masukkan library yang kita butuhkan, pip install pilo. Setelah di directory script ini, dia langsung saja kita masukkan library yang akan kita unduh. Di sini saya ingin mengunduh pilo. Nah, jika sudah successfully installed pillow, sekarang kita coba lagi ke produknya. Apakah masih akan ada error? Nah, ternyata bisa. Dan seperti itulah cara menambahkan library ke Python di komputer kita. Terima kasih sudah nonton video ini. Like kalau kalian suka, subscribe kalau ingin berlangganan. Sampai jumpa.